Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ua malu peaua ma ua sootuli faalefaiva o tunoa lenei taeao, taeao afua ailao ua maua i le alofa tulituliloa o le Atua. Ua maleifua mai ma alafai mai i faguga lelei le paia o le Palemene ma lo tatou Maota. Tatou te viia ma faafetaia ai pea le Atua Silisili Ese, ona o le soifua ma le ola faafouina ua Ia foai mai ai lenei aso e faaauau ai tiute ma galuega ua valaauina ai tatou. Ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o usugafono uma a le Palemene ina ua mafai ona tatou toe feiloai i lenei aso fou. I lau afio lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, Minisita Lagolago ma sui usufono uma o le Palemene, faamalo le soifua manuia i lenei taeao. E faafeiloai atu foi i le afifio ma le auai mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo. Le tapuaiga a Samoa i Samoa nei ma so o se tafa o le lalolagi, paia maualuga o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea le aufaigaluega paia a le Atua. Faafetai i la outou tapuaiga mau ma o lo o faamalosiau ma lagolagoina pea le alofaiva o le Palemene. Nai o tatou uso o lo o faafofoga tapuai mai Tutuila ma Manua, i ou tulaga faalupelupeina, matou te faatalofa atu i lenei taeao fou, ia i ai pea le alofa ma le filemu o le Atua i lo outou valaauina, aua se manuia o le tapuaiga a Tutuila ma Manua. Tapuai maia ma le manuia lenei aso ma tatou taualumaga faaauau. Ia alofagia e le Atua lo outou faiva taufai i lenei aso. Tatou tausoa felagolagomai pea le avega mo le faatumauina o le filemu, ina ia afua atu i inei mo si o tatou atunuu o lo o tatalo ma tapuai mai. Tautai le Alii i aleiga a usugafono uma. Tumau pea Lona alofa ma Lana puipuiga mana i le tapuaiga a Samoa atoa. Tuuina atu o Pepa. 1. Pepa a le Palemene 2026/2027 Nu.44, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise mo le Tausaga Faaletupe 2023/2024. Faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga o Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2026/2027. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua i lona aso fono lona 3. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le aso fono ananafi ua maea saunoa le sui usufono mo Safata 1. Ia o le avanoa lenei mo se isi sui usufono mamalu e fia saunoa e tusa ai o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu o se mea e fia faamalamalama. Ia, tulai maia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo mo le tatou talosaga i lenei taeao fou. E faafetaia ai le alofa o le Atua i le tatou Palemene. Faamalo foi le auai i lenei taeao o sui usufono o le Maota o le Palemene, lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta, ia faapea foi sui usufono o le tatou Maota nei. Ua ou tulai atu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo mo le faasilasilaga i le taeao nei. Ae ua ou manatua tatou aga masani i le tulai mai o le sui usufono mo Safata i le aso ananafi, o lana lauga faataupou lea. E i ai tulaga masani o le tatou Maota nei, e faasilasila mai e le Nofoa se saunoaga faataupou ina ia logo ai le Maota, aua ne i toe faalavelave se sui usufono. A maea ona tatou patipati lea i le faafogafoga mai foi a le itumalo. Ia ua ou le iloa po o toe faaauau le tulaga lea, leaga na faalavelaveina lana saunoaga i le aso ananafi i se faamalamalamaga foi mai le Kapeneta. Ae ona o tulaga ia e taoto pea faamalamalamaga po o ni tulaga foi faasao, se i maea lelei le saunoaga faataupou, o le tatou faaaloalo lea le tatou Palemene i le uluai saunoaga faataupou a se sui usufono i le aso ananafi. Ia, ua misi atoa la le tatou patipati. Ia e le afaina e mafai lava ona tatou toe patipati i le taeao nei. Ia, faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia masalo ai ua le manatua e lau Afioga ua maea ona saunoa i le saunoaga faataupou le Afioga i le sui usufono mamalu i le tatou fono na se i mavae atu nei, e le o le Paeaiga, e le o le fonotaga lenei, se i saunoa ai e tusa ai o le maota o le Tuiatua Tupuatamasese. Ia ua maea la lana saunoaga faataupou, se na pati uma le Maota. Ae ui i lea, faafetai le faamanatu mai. Ia malo faafetai, ia tatou te faimea toetoe lava foi i lenei taeao. Ia tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo. E faatalofa atu foi i le alafai mai i fanuga lelei i lenei taeao fou i le paia o le tatou Palemene nei, lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise foi sui usufono mamalu uma. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise foi le paia o Samoa ua tatou potopoto. E leai e aoga lava ma toe faamanatu, ne i te i ua galo i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Loau, o lou tiute lena e faamanatu i le toeaina le mea pe a faapea ua tau galo, ae ua uma ona fai le lauga faataupou a Satunumafono. Ia o le toe faamanatu atu lea ma le agaga faaaloalo. Ia, malo, malo faafetai. Ia, ae tuu atu pea le avanoa po o ai o toe fia saunoa i le... Fofoga Fetalai. Ia, tulai maia Sagaga 1. Ia, e tulai atu ma le ava tele, ona o lea ua taua lou igoa faapea ou te faamanatu. Leai, a ua galo lava ia te ia, ia ua pau lava ua galo ia te ia. E le sau galuega lena. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ia, e leai lava se vailaau sili na o le tatou fiafia ma totoē ma fai le tatou galuega i lenei aso. Ia o la foi e tapuaia o tatou faiva e le atunuu. Ae ui i lea, ia, tuu atu le avanoa po o ai se sui usufono e fia talamalae i lenei taeao e tusa o le ta... Ia, o lea ua manatu ua tulai mai le sui usufono mo Vaimauga. Ia manuia le lauga a le Vaimauga 3. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai lava ma le ava e tautala foi ma le faaeteete e solituina le paia maualuga o le Palemene i lenei taeao, se sao foi o lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi. Ia a o se lauga mua, o se upu faataupou a lenei foi usugafono i le maea ai o le faiga filifiliga a lenei itumalo. E faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. Ua talanai utouto le tutaga a le vaaloa, seu foi le fua o alii, sa veioloolo ai nei le seuga, silasaaga ma matalupe le malutauee o le Palemene i lenei taeao na liugalua. Ua momoli lapalapa o Malo, toto foi le niu i le tuaoi e pei ona saunoa i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le taeao ua sola. Tatou vatapuia ma le mataisau o le Atua Soifua, o le Atua Tolutasi Paia, Faavae papa lea o Samoa. Ua malie o, malie malo, faafetai Momoli manuia mai soifua o lau Palemene, aemaise si o tatou atunuu i lenei taeao totoa ma le taeao manino. Ia aua ne i ia i tatou, aua ne i o tatou faoa le viiga o le Atua ia tumau i Lana afio e oo i le faavavau. E le toe faloina la le afaloloa pe lalafo foe o le savili, lea ua taoto le aupeau. Ua atu ea foi le tautai ina ua taufai puea le ofeloa ma le matila, malumaunu tiaseu, silasaaga foi lupe o le taeao, mamalu Tiafau nei, lea ua sanisani faamanuao le fesilafaiga ma le malutauee paia maualuga o le Fonousu a Samoa. O le saofaiga ua atoa i ai ti'a o le tautiaga i paia ma sa o Samoa, ua atoa lio o le masina ma mamanu sootiti. Samoa e, o oe o le i'a iviivia, o le maaveave faalanugata e le soona fagota sagolegole i ai se tautai, tau lava ina ou faapoipoi tuvanu i ou paia ma ou mamalu, e faigata lau tapuaiga. Tulouna ou paia faale-Talalelei, tapuaiga tatalo a Taitai o Ekalesia, le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, talafaauto i fatafaitaulaga kerisiano e fia Samoa nei ma atunuu i fafo, nonomanu aua faiva o Samoa ma ana faigamalo, aemaise lenei Palemene ma ana upufai. Tulouna le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga i le Tuiaana, lau Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Tulouna a outou Afioga i Sui o le Fono a Sui Tofia ma a outou Masiofo. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Sui Fofoga Fetalai. Afio lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. O lo outou paia ma le mamalu o lupe lava na faia mai le fuifui o usufono filifilia a Samoa i lana Fonousu ma upufai o Malo. Tulouna lau Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Vasega o Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga. Afifio a outou Afioga i Faauluuluga ma Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga, Pisinisi Tumaoti a lo tatou Malo. O paia ia faale-Talalelei ma paia Tafatolu Fefaatauagai o Malo o lo o taui ai mamalu faaleaganuu o Samoa i ona tulaga faalupe. Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga o Ee, Aiga o Tupu, Aiga Tafaifa. Alaalatai tulatoa o Aiga Faleupolu Tofiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le vaea le falaooto, tapuaiga a Tutuila ma Manua, afio le Kovana, le Lutena Kovana ma lana Aufono, Fofoga Fetalai ma Sui o Maota e Lua. O mamalu lava ia aua le Faleagafulu, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua, Launiu Saelua. Afio foi le Laauamatasi, Faatuiolemotu, alaalatai Tootoo o le Faleula, upu i le Manuatele. O ou paia ia ma ou mamalu Samoa e afua mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia Malaefono i Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo. O paia lava e mai le vavau, tumau e oo i le faavavau. Tulou, tulouna lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O le aso ma le faamoemoe o lau Palemene, e muai fia faaleoina le agaga faafetai o lenei itumalo, le tapuaiga a Samoa aemaise le mamalu o lenei Palemene, a o alofaiva lenei itumalo i lana faiga filifiliga e ala i le palota laitiiti na se i mavae atu nei. A o se tapuaiga mau foi a o faagasolo le saili fofo o le Faamasinoga ona o le gasegase a Malo o lo o feagai nei ma lenei itumalo. E lagona le faatauvaa ae tumau ma mauaa le faatuatua i le Atua, o Ia e toatasi e ou tofiga. Faafetai Samoa i lou faapalepale mai, manatu ma talitonu le taofi, o lau tapuaiga ma lau tatalo o le a taoto ai i agatonu i le finagalo alofa o le Atua e tauala mai i se faaiuga a le Faamasinoga ana tofiga mo lenei itumalo. Ia, si ou itumalo pele Vaimauga 3, se taimi mulimuli ane ou afe atu. Tapuai maia, fai so tatou sao ia Manuvao e ala i le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe ua folasia nei i le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia faamauina le agaga faafetai, faamalo a lenei itumalo i le Faigamalo, lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, aemaise le Afioga i le Minisita o Tupe i le tapenaina o lenei Tala o le Tupe, aemaise le tulaga o lo o i ai nei le tamaoaiga o si o tatou atunuu ma ona atinae. O se galuega tele lenei galuega e pei ona masani ai i tausaga faaletupe taitasi. E le tasi le lua masina e tausaga atoa, mataitu ma tau fuafua, tau sailiili, tapenapena i auaunaga eseese a le Malo, aemaise le tamaoaiga ina ia taoto mai sona atoaga lenei Tulafono Tau Faaofi aua se faatofalaiga a lenei Palemene. E faaleoina foi le agaga faafetai ma le faamalo i le Failautusi o Tupe, Pulega ma le Matagaluega o Tupe, aemaise o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga i itutino uma o le Malo ma paaga ae tofu sao i le tapenaina o lenei Tala o le Tupe. Faamalo faafetai galulue. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le umi se folasaga, na o nai vaega i lona aoaotetele ua ou manatu e fia faaali i ai se manatu o lenei usugafono. Faafetai i lau Afioga i le Minisita o Tupe i le folasaga manino i tulaga o le tatou tamaoaiga e pei ona taoto mai i le folasaga, faamauina le siitia i le 4.2% i le faaiuga o le tausaga 2024/2025. O lo o faaali manino foi i le Tala o le Tupe le tuuitiitia o le tamaoaiga i le tausaga faaletupe lenei agai i luma. E le o se tulaga faaletonu lea i le taofi o lenei usugafono, e manino tulaga e pei ona aumai. A o le tulaga taua lau Afioga, o lea ua faataoto mai e le Afioga i le Minisita aemaise le Faigamalo le tulaga i le taiala mo le lumanai, o galuega mo le atinae, puipuiga e le gata i le tatou atunuu ma le tatou tamaoaiga, ae fesoasoani i le uunaia pea o galuega mo le atinae o le tatou atunuu. E matauina foi tulaga lelei o tatou aitalafu aemaise foi tulaga i le tau o oloa po o le inflation. O le faailoilo lea i le tulaga o le tau o le soifuaga po o le cost of living. E matauina o lo o faaauau pea ona tuuitiitia ia vaega ma o lo o faaalia ai foi i i le tulaga lelei o le togitogi o tatou aitalafu. E faamauina foi i le folasaga a le Afioga i le Minisita le tulaga i tatou tupe faaagaaga po o tatou foreign reserves. Ia ma o se tulaga lelei lea e momoli ai le agaga faafetai, molimauina pea le faatupulaia o ia vaega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te fia faataua le vaaiga taulai lea e aumai i totonu o le Tala o le Tupe. O le taua o le vaaiga taulai o lo o aumai, se i ou faitau atu lava le vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu e mafai ona ausia se tulaga mausali, saogalemu ma manuia mo ona tagatanuu uma. 3 ni vaega ou te fia faamamafa i le vaaiga taulai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le faavae i le Atua, o le aganuu, manuia mo tagatanuu uma. O le tulaga ua ou faataua ai le vaaiga taulai lea lau Afioga lea e aumai i le Tala o le Tupe, o lo o atagia manino ai i i pulega lelei. E tutusa le manuia mo tagata uma, faiga faavae lea o le faasoa lea. Ae momoli ai le agaga faafetai, le atagia o le pulega, good governance, e tutusa tagata uma, e le faailoga tagata le faasoa, e le faailoga itumalo, e le faailogalanu, tutusa tagata uma i le faasoa e pei ona tuuina mai i totonu o le tatou Tala o le Tupe. Lau Afioga ona ou oo mai lea i vaega ia e fia oo foi i ai se vaega o le folasaga. O le a ou amata mai i le Minisita o Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele. Tulaga i tatou auala. Lau Afioga i le Minisita, faamauina le agaga faafetai o lenei usugafono i tulaga i le faatinoga o galuega i tatou auala, molimauina i le talafatai o Apia aemaise tapenaga mo le Tutoatasi i tatou galuega faaleleia o tatou auala. E fia faamauina ai le agaga faafetai. E fia manino lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Minisita e tauala atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai, i le faiga faavae lea o faiga o access roads. E le gata la i access roads foi ia mo i maota ma laoa, ae faapea foi la i access roads ia i faatoaga ma atinae. E pei e foliga mai i le mea lea ua i ai nei o lea ua pei ua faapau mai i fono faavae le faatinoga o le galuega lea. E i ai le talitonuga o lenei usugafono lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua le faamanino mai po o fea tonu lea e taoto ai le faiga faavae o le mea lea. Ona o le talitonuga o lenei itumalo, pe access road pe main road, e patino lava le mea lea i le Malo. Ia, o le mea la lea lau Afioga i le Minisita e tauala atu i le Fofoga Fetalai, fia se faamaninoga o le faiga faavae ua taoto ai nei le tatou Malo i le faiga o tatou access roads. O le isi tulaga taua i le mea lea lau Afioga, e tulituliloa lava le tulaga lea e pei ona taoto mai foi i le folasaga a le Afioga i le Minisita i le tulaga lea o le tatou infrastructure master plan, fuafuaga foi lea a le tatou Malo mo isi a tatou auala aemaise le tatou atinae. A matau i lau Afioga i le Minisita i le tele o le poloka, e le o toe po se e le o toe po malae i le tulaga o le poloka o auala i le taeao, aemaise lava le agai mai lea i le talafatai o Apia i le taeao i le taimi e agai mai ai le aufaigaluega, momoli foi le fanau i le aoga. Ia, o le mea moni lava, tasi foi lea faailoilo o le lelei o le tamaoaiga, toeitiiti tofu taavale uma aiga o le tatou atunuu. Ia ma ou te iloa pau le fofo o le mea lea, ia o nisi auala fou, ni fuafuaga a le Malo. Ia ou te talitonu o lea sa i ai le master plan lea, ou te le o iloa po o toe i ai, ae faafesili atu i lau Afioga i le Minisita i fuafuaga mo le isi 5 tausaga, silasila foi i ai i le vaega lea. Ona ou oo mai lea i le suavai. Momoli le agaga faafetai i le tulaga i le Pulega o le Suavai. E avatu foi le faamalo i le tamalii ua tulai foi e avea ma Ofisa Sili o Pulega, ia faamanuia tele le Atua i le valaauina. E fia tulituli e lenei usugafono lau Afioga le tulaga lea i tatou solar generated power lea i stations ia i tua. O le tulaga taua lea e taumafai atu i le mea lea aemaise le atinae lea, e tele le fesoasoani o le mea lea mo le tatou eletise. O le isi tulaga taua i le mea lea, aua e masani ona pe le power ma faaleagaina ai mea o tatou pamuvai. Ia, o le atinae lea o lea ou te manatua sa taumafai le atinae lea, ma e fia manino foi lenei itumalo po o fea, po o le a se tulaga ua oo i ai, aemaise foi le tulaga foi lea o tatou solar generated power ia mo tatou stations ia i tua, e fesoasoani i la lea vaega. Tasi se talosaga a lenei itumalo lau Afioga, o le tulaga lea i le vai lea i Malolo Lelei. Ua ou taua le mea lea leaga o lea ou te manatua sa i ai le vaegatupe sa faaagaaga mo le mea lea. Ia e talosaga atu, ou te iloa o la e faafofoga mai le Pulega e malamalama lelei. Na ala ona taofi le faiga o le galuega lea, ona e faapea se i faasolo mai le galuega foi lea o le cross island road, faataoto mai paipa ona faatoa fai faatasi lea. E tatalo atu, silasila ane pe le i ono faatino loa lea galuega, ua galala si o matou pitonuu i le fia inu i ni vai mama. Tulaga i le eletise, e faamauina le agaga faafetai i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega aemaise le tatou Faalapotopotoga Eletise. E tele luitau o le Faalapotopotoga aemaise le tulaga i le taumafaiga o tatou afi, aemaise foi le fesiitai pea o le tau o le suauu. E tulituli e lenei itumalo le tulaga ua i ai le tulaga foi lea i a tatou green energy initiatives ia sa fai. Ia ou te iloa o le tele ia o le tupe foi a le tatou Malo ua invest i mea ia aemaise foi o seleni foi ia i tatou donor partners, tatou partners ia e fesoasoani mai. Ma e fia tuliloaina e lenei itumalo le tulaga lea i le atinae lea. Ou te iloa o le tali lea ia tatou aemaise lenei vaitau i le fesiitai soo o le tau o le suauu, ia o le tali lea mo tatou. O lea ou te manatua sa pasia foi solar farms i Savaii, ou te le iloa pe 2 ea pe 3, ia ma le isi i inei i Upolu. Ia e fia manino foi lenei usugafono i le tulaga ua oo i ai lea atinae. Ona ou oo mai lea i le Alaoa Dam lau Afioga, faafetai o lea ua faagasolo le galuega lea. Matau mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le i tetee lava le itumalo lenei i le galuega lenei, le atinae lenei. Pau lava le mea na talosaga i ai le itumalo lenei, o le faatalanoa. I le talitonuga, a manino lava le gaepo, malie uma finagalo, e le to'a le galuega, e lagolago le itumalo lenei. E 3 lava vaega tetele i le vaai a le itumalo lenei i le galuega lea e taua ai, eletise, o le vai ma le saogalemu. E le gata i le saogalemu o le siosiomaga, saogalemu aseta ma meatotino, a o le saogalemu o le soifua. E taua tele la le atinae lea. O le talosaga lau Afioga, ia faaauau faatalanoaga. Ma e matauina foi i galuega tetele faapea, e fai foi le auauai i vaega, phased approach. O le tele foi lava la o mea ia e tutupu nei i galuega tetele ia, e gata lava le faatalanoaga i le amataga ona tuu lava lea, e tupu ai le to'a. E i ai le talitonuga, a o faasolosolo le galuega, e tulai pea faafitauli ma luitau. Ma e tuualalo pea, e tuualalo atu lenei itumalo i le Afioga i le Minisita aemaise le tatou Matagaluega o lo o taulamua i lenei faamoemoe, faaauau, faaauau faatalanoaga. O lea foi e talitonu ma e faamauina le tulaga i counterpart cost, o lea e i ai le 10 ea ma ona tupu miliona counterpart cost o lea e provide e le tatou faigamalo i le tulaga foi lea i compensation mo i latou e aafia latou fanua aemaise foi o meatoto, ia compensation talafeagai. Ia pei o nai vaega ia e soso atu ai i lau Afioga i le Minisita se i silasila ane i vaega ia. E lagolagoina e lenei itumalo le faamoemoe lea, ma e uunaia foi, tele le sao o le atinae lea mo le atinae o le tatou atunuu, ma e aoga e le gata i le suavai eletise, a o le saogalemu. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le tulaga i le tatou Faalapotopotoga o Vaa, Samoa Shipping Corporation. Ua maua lau Afioga, o lea ua toe tulai foi le tulaga lea i le faitioga i faamanuiaga ia e maua e fanau ia e feoai i vaa, aemaise lava vaa ia e feoai i le va o Upolu ma Savaii. Ia, i le faataatiaga lava ia o mea nei o le mea foi lea o le Maritime Labour Convention, e ese lava le kamupani e vaaia vaa, ese le kamupani e vaaia le aufaigaluega. E tai pei la o le mea lea e i ai nei le kamupani lea o le Auaunaga o Vaa a Samoa lea e vaaia tatou sailor ia e faafaigaluega i fafo. O le tuualalo lau Afioga i le Minisita, e le fou le faafitauli lea, tausaga ia o le mea lea, aemaise lava i alo ma fanau ia e feoai i vaa ia a tatou Upolu ma Savaii, ia ma vaa ia e o i Tutuila. O le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, pe le i ono silasila loa e aumai a tatou sailor ia i le SSS ae fai faalelei konekarate, ona patino lava lea i le SSS le vaaiga o konekarate, terms and conditions e faafaigaluega ai tatou alo ma fanau ia. Ia, na o se fautuaga tuualalo foi i lau Afioga. Ona ou oo mai lea lau Afioga i le Minisita o Aoga ma Aganuu. E momoli le agaga faafetai i le tulaga i le faatinoina o galuega, aemaise foi le tulaga i le tulai mai foi o le tamalii ua i ai nei i le Faauluuluga o le Matagaluega. Ia faamanuia le Atua i le valaauina. E faamauina le agaga faafetai o lenei itumalo i le mea lea ua faagasolo ai nei le faatalanoaga o le Tulafono lea o le puipui o measina, mataga. O se tulaga taua tele lea, ma e tasi lea galuega ua leva ona taoto ma e faataua e lenei itumalo le tulaga lea, leaga e tele foi mataaga ma tulaga faapea i totonu o le matou itumalo, ae taua le uunai o le atinae lea e fesoasoani tele i le tatou atinae lea o tagata tafafao maimoa mai fafo. O le tulaga i tatou asiasi aoga lau Afioga i le Minisita, ia e faafetai lava lenei itumalo ua toe lalaga le vaega lea i le toe fai o tatou asiasi aoga. O le taua o le mea lea i le vaai a lenei itumalo lau Afioga i le Minisita, o le mea lea o le quality assurance. O le toatele o i latou tamalii foi ma tootoo o le tatou atunuu e tofia i tofiga nei, o lauaosinasina, o i latou ua loa le tautua i le galuega faafaiaoga. Ma e pei o latou tonu lava ia o lea e patino i ai le mea lea o lea e faia le mea lea o le check and balance foi lea e siakia le quality o le auaunaga faafaiaoga. Ma e uunaia foi e lenei itumalo le tulaga lea, leaga e matauina foi e le matou itumalo le taua tele o le mea lea. Se i silasila ane, ua matauina ua faaopoopo matafaioi a asiasi aoga. Ia se i silasila ane, ia e talitonu lava o lea foi e faafofoga mai le Komisi e Pulea Tagata Faigaluega i tulaga e le gata i le retention o i latou ia, a o le tulaga foi i faamanuiaga. O le isi tulaga i le matauina e lenei itumalo lau Afioga i le mea lea i aoga, ia o lo o i ai lava le faafitauli lea e matauina foi i totonu o le matou itumalo i le tulaga lava lea i le le lava o faiaoga. E talitonu o lea ua taoto nei ma ua uma ona pasia e le tatou Malo le National Workforce Plan a le Komisi e Pulea Tagata Faigaluega a le Malo, ma ou te talitonu e fesoasoani le mea lea e address le mea lea. A o le tulaga lea e taumafai atu lau Afioga i le Minisita, o le uunaia foi lea o faiga faavae foi lea mo avanoa, mo avanoa foi e aoaoina ai o tatou tagata i galuega faafaiaoga. O lea ua matauina ua tele le avanoa i vaegatupe ia ua allocate mo avanoa sikolasipi. O lea foi e maua avanoa i fono faavae. E pei o le mea lea e faatupu manatu atu ai i lau Afioga i le Minisita, se i silasila ane, aemaise lava i vaega uma lava. O le isi tulaga taua i le mea lea, o le mea foi lea i aoaoga foi ia faaauau. Toe 5 minute o le sui usufono o lo o saunoa. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai vaega ia i le tulaga lea i le Matagaluega o Aoga. Ia, lau Afioga ona ou oo mai lea i le… O lea sa ou maua i nisi o tootoo ua mavae le tulaga lea i le… sa fautuaina le tulaga lea i le tau o le suauu i ni fesoasoani a le tatou Malo. Lea sa taua e nisi o tootoo le mea lea o le fuel levy. Ia ma e lagolagoina foi e lenei tootoo le tulaga lea, se i silasila le Malo. O le tulaga e lagolagoina e lenei usugafono le tulaga lea o le subsidize e le Malo o le mea lea, ae aua le aveeseina i le talitonuga, aua o lea e i totonu o tupe ia ua fuafua e maua le levy lea. E i ai lou talitonuga e i ai faalapotopotoga a le Malo e mafai ona latou subsidise ina le mea lea mo le taimi nei, mo le taimi nei, se i toe foi le tau o le suauu i lona tau i le tulaga lelei sa i ai, ia ona toe fetuunai foi lea. E taoto atu i lau Afioga i le Minisita o faafofoga mai le Afioga i le Minisita o Tupe. O le isi tulaga lau Afioga i le Minisita o Tupe, o lea ua maua o lea o le a review le Tulafono lea a le Faletupe Tutotonu. Se i silasila ane lava i le tulaga lea leaga sa laga foi e nisi o sui usufono o le Palemene le tulaga lea i interest rates ia a financial institutions ia, not the commercial banks, aua o commercial banks lea e oo i ai le malosi o le Central Bank i lalo o le Tulafono latou te regulate ina ia. Ae se i silasila ane pe le o le taimi loa lenei e ono tuu i ai i totonu, aua ou te iloa pau lea o le auala e ono oo i ai le fesoasoani a le Malo e taumafai foi lea e set se ceiling e fesoasoani i interest rates ia a financial institutions. Ona ou oo mai lea i le Minisita o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa. Tasi lava si mataupu lea ou te fia tuliloaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai, po o le a se tulaga ua oo i ai le review o le tatou Tulafono lea o le Citizen by Investment. O le tulaga e tulituli ai e lenei itumalo, ona e taua ia o le Tulafono lea i lou talitonuga, e attract mai ai tatou investors mai fafo. O lea sa i ai, sa taoto foi vaega na ala ai ona finagalo le Malo e toe silasila i le Tulafono lea. O le isi tulaga taua o le Tulafono lea, aua o lea e maua mai ai le fesoasoani foi i le Faletupe o le Lalolagi, tatou budget support. E faaiu atu se faamatalaga lau Afioga i le Afioga i le Minisita o lo o patino i ai le tatou poloketi o le miliona. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mai foi lava i le amataga a matau mai e lagolago lava lenei itumalo i le faamoemoe lenei o le Malo, i le talitonuga o le auga o le faamoemoe lenei, o le atinae, o le atinae. A o se tuualalo la lau Afioga i le Minisita, e talosagaina i le tulaga ia atagia i faiga faavae, o lea ua taoto le Tulafono, a ia atagia i faiga faavae. O le isi lava tulaga e fautuaina i le tulaga lea, o lea ua matauina foi o lea o le a faatu le Faalapotopotoga, Matagaluega e patino tonu i ai le mea lea, e taua le mea lea. O le mea lea e molimauina i tua i fono faavae, e manaomia lava le capacity building. Ma e tatau, afai o lea ua i ai le Matagaluega po o le Pulega latou te vaaia le mea lea, e faataua le tulaga lea, e faataua le tulaga lea, e le ni tamai seleni ia e faamatuu atu i tua. Ia, ona faaiu atu lea o se faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli le agaga faafetai o lenei itumalo o le avanoa. Ia lau Afioga ou te le i nofo i lalo, na ona ou afe tasi ifo lava i lou itumalo. Ia, si ou itumalo pele o le Vaimauga 3, ou te ofo alofa ma faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou itumalo, mai ona mauga tetele seia oo i ona iu. Paia o le aufaigaluega a le Atua o talafaauto i fatafaitaulaga e fia i si o tatou itumalo, taitai o Ekalesia ma aufaigaluega malolo, faamalo le soifua manuia, faafetai tatalo, faafetai tapuai. Paia i tupu ma ee, tamalii ma faleupolu, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai ma malosi o nuu, faamalo le soifua manuia. O paia o si o ta itumalo aua le afio o Alosina, susu Tuisamau, le Faletolu ma le Vainalepa, afio le Matua ma Usoalii, Salevalasi ma Alo o Malietoa, alaalatai Atoa ma Fuaiupolu ma le Vainalepa. Afio foi Usoalii, Gafa ma Aiga, susu Alo o Malietoa, alaalatai Sataga ma le nofo ituaiga ia Fuata. Afio foi le Tapunuu, mamalu i le Toalua, alaalatai le Feetau, nofo i tulafale ma le Lauti na Laulelei. Le vaea foi le falaooto i lea itu o le vai, afio le Afioga i le Matua Tofaeono, susu Tama Asi ma Patu, afio Aiga, alaalatai laua na Tai, nofo ituaiga ia Fuata. O paia ia o si o ta itumalo faapalota Vaimauga 3, e afua mai Auvaimauga Tiavi, paia le tolotolo i Matautu. Faafetai i lau faaaloalo maualuga, lau faaeaea ma lau faatuatuaga lea ua ou toe seei ai i le nofoa o le ta itumalo i le Fonousu a Samoa. O le a le galo lenei faaaloalo maualuga, faafetai faafetai tele. Ia si ou itumalo e, o le valaauina i le tofi faipule, o le galuega faaauau i atinae ua maea ona liuliu i ai le tofa ma le moe o le tatou itumalo, aemaise foi o tamalii na mua i malae i le nofoa o le ta itumalo e lagolago i polokalame ma galuega ua faataotooto e le Malo, aemaise lenei Palemene mo le manuia lautele o Samoa mo a taeao. O le tofi o lo o i outou aao, o le pule foi lena e i outou aao. E faamoemoe atu ma faalagolago atu i lau tofa ma le uta faamatua e te faapalepale mai. E le faagaloina nai uso sa matou tauva, lau fetalaiga Puaalatamai Filemoni, lau fetalaiga Tuamalii Tupuola Fomaa, lau Afioga Taialii Seufiti. Faamalo lototetele, malo onosai. E moni le upu, taulapalapa lava tama o le uso. O a foi ni fatia ua sola ona o sailiga malo, manatu lava o taaloga a fanau a le Atua e le mua uma ni vaa. O au nei, oe taeao, tumau lo tatou nofo fealofani ma le ola fetausiai o tatou aiga. tatou ave i uta e sagai mai, tatou faitaulaga faatasi i le Atua, tausoa faatasi le sa o si o tatou itumalo. E le faagaloina foi tamalii ma tootoo, fai i lagi le folauga, o e sa mua i malae, sa tauasaina mai lenei tautua e ala i le tofi faipule o le tatou itumalo i le Fale Vaimauga, amata mai le uluai Tutoatasi o si o tatou atunuu seia oo mai i lenei Paeaiga. Manatua pea ma le agaga faafetai le soifua tautua, sao taua o ia auauna. Ia i nai ou aiga, uma ma uo, aumeamamae Samoa nei ma atunuu i fafo, faafetai tele, faafetai tatalo, faafetai lagolago, faafetai i lau tapuaiga. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, foi Sina i futu, seu i fanua le sa o lenei itumalo. O le a foi se lafoga, se tu foi o se aga ua le tautamalii i le faafofoga a lenei Palemene aemaise le tapuaiga a Samoa, ia e matua atu i ina, alofa toe faafoi mai se vaivai. Matou toe upu, manuia le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lou Sui. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta i le faafoefoeina o le sa o Samoa. Faapea foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o lea Itu o le Malu. Ia manuia foi le Afioga i le Sao Faapito ma Sui Tutoatasi, toaitiiti ae malolosi. Manuia le tapuaiga a le Faamasino Sili, Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Vasega o Faamasino. Manuia lau Susuga i le Failautusi o le Fono, aemaise le saofaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le tatou Malo. Manuia le tapuaiga tatalo a le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise le tapuaiga a Samoa i ona itu e fia, tafa e fia o lo o faafogafoga tapuai mai. Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Soifua manuia le fono. Malo. Ia, malo saunoa le toatoamua o lenei taeao, ia ua faafofoga lou itumalo ae faapea foi le tapuaiga a Samoa. E i ai le mamalu tauee o le Palemene i lenei taeao, ia faamalo tapena. Ia tuu ia i le Atua le gasegase malo o lou itumalo, ia e tofi mai e le Atua. Malo faafetai tapena. Ia o lo o tuu atu le avanoa i se isi foi sui usufono e saunoa e tusa ai o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Faasaleleaga 1, le Afioga i le Minisita Lagolago. Ia, tulai maia, tulai maia e saunoa e tusa ai o le tatou Tala Faatatau o le Tupe. Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. E momoli le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lo matou avanoa. E tulai foi i le ava ma le migao tele e tatau ai se i fai foi se sao o lenei itumalo aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe ua folasia nei i lumamea 2026/2027. O upu e masani ai le atunuu fai mai a faataumalama atamua, ona feeli lea o ave o le pogisa ma sululilo i tuafanua. A o upu e fai i eleele o Falealili, fai mai a lalanu ataula o le vaiula, lafo ia malama i Fogaa, o Fogavai lava o le vaiula. A o upu e fai i eleele o lou itumalo, o lea ua lafoia i Gagaifo ma Vaituuipu ma Nutoipule e pei o le upu i le malae nai Avea. Ou te taofi foi, o lea ua tumalo le mauga tula sa tafai e le Falefa o Sula e pei o upu e fai i le Fale Vaimauga. Ua taalili foi le igafo na tulimafua ina ua lupepe le lauamanu. Ua faatausoaga foi le lamaga nai le falemalama ina ua tafai atasina o le taeao. Ua tatou fogavaa sagisagi ma fuatia i malae ina ua faasopo le soifua ma tatou aulia lenei aso fou. O lea foi ua tatou talamea faasolo ma talanai utouto i le alofa faasoa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, lea ua tatou laulua fesilafai ai i lenei taeao ula. Ae ou te le i laasia la Sinalemulisagi E muamua lava ona ou sopo, ae sopo foi ma le li'a e faigata ua maupuepue Tiafau. O Tiafau fai mai o le malae o le faautugatagi a Samoa. A o le tala i le Maota i Falesoa, fai mai e foufougata lava ona aea le pou, leaga e fai mai o le pousa lele o lo o ee ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E fia fou foi le atupue ae faigata le pitofanua o le faigamalo. Le ee mai o lau Afioga i le Taitai o le atunuu lau Afioga i le Palemia, afio le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, afio mai Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago. E sopo foi ma le li'a leaga o lele e ee mai lena talaga, le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma le maualuga ma le matafia o le Palemene o Samoa. E fia faatulou foi i se faamatalaga i le tapuaiga mamala a Samoa i le afio o Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faapea foi le afio o le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Ae a Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama, i le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a foi le tapuaiga mamalu a le afio o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Ou te afe ane foi se i faatulou le motu i Sasae i le latou faafogafoga tapuai mai aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, o Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Laau na amotasi, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. Ou te fia afe ane foi e faigata le tapuaiga mamala a Taitai o Ekalesia Kerisiano uma i totonu o le atunuu, aemaise le tapuaiga mau a lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, lau Afioga i le Failautusi ma le Teutupe, ae tainane le afio o lau Afioga i le Peresetene Sili o le Auso ma le Laulau ma le Koneferenisi a le Auso Fealofani. E le faagaloina le tapuaiga a si ou itumalo, le susu o le aufaigaluega totofi a le Atua o e o faanonomanu ma faatulivaegaui, fai ualesi i le lagi ma nonomanuia e le gata o nuu, o afioaga, o ekalesia, ae a Samoa i lona aoao. Ou te afe ane foi e faigata le tapuaiga mau a si ou itumalo Faasaleleaga 1, paia aua le afio o Tapaau ma Salelologa, ae a Taufaasisina ma alaala i matuatala, Ulumalemaota ma le Toiloto, paia ia aua le tapuaiga mau a si ou itumalo. E avea foi lenei avanoa e faafetai atu ai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega uma a le Malo, o Faalapotopotoga Tumaoti, ae tainane le faatalofa i lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma le Sui Failautusi ma le Ofisa o le Fono aua lo outou fitaituga i le tauavameaina o le Fonousu a le tatou atunuu. Lea ua tatou umufono talatala ia ma tatou mimusa i le taeao ula aua le lauliliuina o le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Ae le i oo sa matou faamatalaga i vaega tetele o lenei faamoemoe, e muamua lava ona ou afe ane se i faafetaia le Afioga i le Minisita o Tupe, tainane le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega o Tupe i la outou faalufilufiga o le tamaoaiga o le atunuu. E le gata i lea o Ofisa Sili o Pulega uma o Matagaluega tofu sao i le tapenaga o lenei faamoemoe. Ae a le Komiti sa latou iloiloina le Tala o le Tupe e pei ona i ai le Komiti o Tupe a le tatou atunuu. O le aotelega, e matua momoli le agaga faafetai tele o lenei itumalo. Ua tele vaega ua matauina ua faaleleia. O le aoga foi lea o le tuai ona tulai, ua maua le tele o faamalamalamaga a le Malo e uiga i lenei foi Tala o le Tupe. Lagona o le fiafia, aua sa taumatemate lava i tala e feagiai solo i le savili. Peitai ane, o lenei lua aso ma lenei aso ua faalogologo ma le manino ma le totoa, leai o lo o tulaga lelei lava fuafuaga uma a lo tatou Malo. O le tulaga popole sa i ai i le suauu o lea ua maua tala, a lea o lo o lava le sapalai, e uma le tausaga lenei ma le tausaga fou, ia o lo o sologa lelei lava mea uma. Faafetai foi i le maelegāina o tulaga tetele aua le faatinoina o poloketi ma atinae eseese a le tatou Malo. O le siitaga o totogi maualalo e pei ona i ai, lea ua siitia ai vaega o galuega tumaoti, o le faafetai lea e momoli atu. Aua o le agaga moni a lelei ona totogi i latou nei, o le a lelei foi ona faatino a tatou galuega. E le gata i lea o lea foi ua tufi taufao manuia, ae a le penisione a nai tagata matutua o e ua atoa le 70 tausaga o le soifua. Ia lea ua tatou sauni e tala le tai $500 i le masina, ae faalua ona tala, ia ona pei lava lea o tagata faigaluega, tai 2 lava vaiaso ia ma agai i le masini e tala a latou faamanuiaga. O le aotelega o so matou lagona ma le agaga faaaloalo, o le faafetai atu i le tele o atinae ma poloketi ua maea ona faataotooto ma faataatitia aua foi lenei Tala o le Tupe. Ae se i ou afe ane lava se i ou afea nisi o Matagaluega, aemaise lava nai manaoga sa tu'itu'imalofie foi i lenei itumalo e tusa ai i fonotaga ua tuanai atu. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele a le tatou Malo, atonu o lena ua maea ona faaoo atu i le Matagaluega talosaga a si nei foi itumalo, e ala lea i le faatinoina o auala, auala tele a le Malo i le agai atu i si o matou nuu i Tafua. Atonu o le toatele o lenei saofaiga mamalu e le i afea le nuu o Tafua i le taimi muamua, ae o le popolega ma le atugaluga o lou sui usufono, ia ona o le tulaga vaapiapi o le auala e tau i le aai. E le gata i lea, ia o nai pioga e fai se tele o pioga e faalavelaveina le faimalaga atu i lea itu o lou itumalo. O le ala lea o le tatalo atu lau Afioga i le Minisita po o le a lou finagalo, ia o lea ua manaia le tatou Tala o le Tupe o lenei Paeaiga 2026/2027, ia atonu o le a maua se fesoasoani mo lou itumalo. E le gata i lea, ia o nai moli auala, ona e fai si pogisa o le agai i tai i le aai, ae o lea ua outou matauina o lea foi ua tuu mai i luma le taimi e amata ai aoga a nai fanau, ia o le popolega lea o lou sui usufono, ne i toe oto ane lo tatou pulou ua to timuga, aua e feagai pea i tatou aua le laufa le aina, e i ai lava foi le fili ma le tiapolo. A o le agaga lea e tuutuu atu i autafa o lau Afioga i le Minisita, ni nai moli auala e faamalamalama ai le agai i si o matou nuu o Tafua. Ia, e valuvalusia foi le finagalo o le Malo, o lea ua manino le saunoaga a le Taitai o le atunuu, o galuega tetele aemaise lava i faleaoga o lea ua toe aumai le matafaioi a le Malo. O le ala lea e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ia o lo o saili seleni lava lenei nuu, a o le tatalo i le paia o le faigamalo, ia se i silasila ane i se faleaoga ona ua toatele alo ma fanau, a ua vaapiapi le avanoa o lo o faatino ai aoaoga a nai alo ma fanau. O le talosaga i le Pule o le Pulega o le Malosiaga Faaeletise, ia e ao lava ona faaoo atu pea i la outou faafofoga mai. O le tausaga lenei i lona amataga, sa feagai ai le aiga o lo o i autafa ane o le eletise lea i le afi eletise ia i Salelologa, ma se faafitauli ina ua liki le kiso mai le afi, ona taavili lea o le peapea ia ma alu atoa le kiso i totonu o le fale o si aiga lea e sosoo ma le afi moli eletise lea i Salelologa. Sa maua le taui e $4,000, ae a tatou fua i le faafitauli, e le mafai ona faatau le soifua o tagata pe a faapea e tulai mai se faalavelave ogaoga. O le ala lea o le tatalo atu, ua matauina 10 tausaga talu ai, sa faamama ai fanua fou ia o le EPC o lo o i tai i le taulaga fou. Peitai ane, lea foi ua toe faamama, lea foi ua toe vaaia i le taimi lenei o lea foi ua toe faamama. Ia o le tatalo ma le agaga faaaloalo ma le agaga maualalo, pe le i alagatatau ona sifi afi ia a le EPC ae sifi loa i fanua fou o le Malo, ia ina ia tuumamaina ai ni faafitauli ma ni faalavelave e ono tutupu mai se taimi, ia tatou te le manaomia. O le oo mai lea o se faamatalaga i le tatalo i le vaega a le LTA o i latou o lo o pulea felauaiga i luga o le laueleele. Ua 3 i le 4 tausaga talu ai sa savalia ai e le matou nuu pulega alii ma faipule le susuga i le alii pule i le ofisa i Salelologa, ona o se patupatu i luma o le falesa o lo o feagai tonu ma le saoga e agai atu i le aoga tulagalua a si o matou nuu. O le upu moni a outou silasila i le saoga lea, e fai ai tuuga taavale a le mamalu o le atunuu. Peitai ane o le tali na aumai e le susuga i le alii pule i Savaii, fai le tusi momoli i le ofisa i Upolu. Tapena le tusi, ou sau o au lava lenei e tautala atu na sau ma le tusi momoli i le ofisa. E oo mai i le taeao lenei, e leai se patupatu e tasi ua faia. O lea foi ua uma ona toe faaoo le tusi i le LTA, ia a o le tatalo e ala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai vaeatu le faafofoga mai a le Afioga i le Minisita, ia e pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, e le aoga ona toe aoaia tatou ina ua tupu se faalavelave. A o le matou tatalogo ma le agaga faaaloalo, se i alofagia le saogalemu o alo ma fanau feoai i luga o alatetele. Lau Afioga i le Minisita o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, na ona ou afe atu lava faamolemole i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, lelei foi le fai ma fai sina malologa a lau Afioga i le Minisita Lagolago. Ae le i see Se i ese tulai atu le le Taitai o le Malo. Afioga i le Minisita Lagolago ma le saunoaga o lo o faasolo ma le Matagaluega o lo o vaai, e faataua nisi o tulaga taua o lea ua oo i ai le saunoaga i le faaleleia o lona itumalo. O mea nei o tatou street lights. O lo o i ai le fuafuaga a le tatou Malo i le faataugofieina mai le alu i le power i le solar power, ma o lo o faasolo tapenaga i le taimi lenei. Ae ua ou tulai atu, ona e i ai le mea tuga lava na tupu ananafi i le mea lea na faalauiloa mai luga o le Facebook, e i ai le tagata le mafaufau ua alu faaaoga le fana e tafana ai i lalo street lights a le EPC. O le taimi lava lea sa ou faatonuina ai leoleo e o e sue ia maua le tagata lea, leaga o lea ua tautalagia mea nei, e le uma outou e talosaga mai pea, talosaga mai pea i street lights, aua o le malupuipuia lea pei ona saunoa le sui usufono. Ua ou faafetai atu i le Matagaluega o Leoleo o lea ua maua, aua ne i toe tatalaina i tua tagata faapenei le mafaufau i mea a le Malo, ma ua tatau ona fai i ai ni faaiuga a le Faamasinoga tuga tagata faapea ma faasilasila i luga o le atunuu, ia silafia e le pule mamalu a alii ma faipule ma ia silafia e Samoa, tagata le mafaufau faapenei o le omai e faaaoga laau malosi latou te faaleaga ai meatotino a le Malo. Ma e avatu le fautuaga e ui atu ua ou manatu e tatau ona fai le upu lena i totonu o le Palemene lenei, leaga o lea e maimoa le atunuu a o lea foi e usu le tatou Fono. O ai e malu ai meatotino a le Malo e pei ona ou fai atu pea, fai atu pea, fai atu pea. Ae ua ou manatu e avatu le faataua i le mataupu lenei i le Matagaluega o Leoleo e fai i ai la outou faaiuga faletulafono. O nei foi i le vaveao, na momoli mai foi i luga nisi mea i tupulaga talavou o fai pea i le tulaga lea o le faaolima mataga. O lea foi sa avatu foi i lau Afioga i le Sui Komesina, faafetai o lena ua maua, fai foi i ai le tulaga e tatau ona fai i tagata faapenei, leaga ua musaesae le mea lea o le le mafaufau ma le faatupu vevesi, faatupu manua ma faatupu ai tulaga leaga o lea e tau fofo atu nei, tupulaga le mafaufau feoai faapenei pei ni manu. Se i vae ane le faafofoga mai a Samoa. Avea foi lenei avanoa e tatalo atu ai i le pule mamalu a alii ma faipule, nuu ma afioaga e pei lava ona tatalogo Masefau, o le malu o le tatou atunuu e pei ona taumafai atu, o lea e i aao o alii ma faipule o le tatou atunuu. Ae ua aoga leaga o lea e fono le Palemene o lea foi e faafofoga mai le atunuu atoa. Ia o le tatalogo lena a le tatou Malo o le tatou galuega faifaatasi. A o atugaluga lau Afioga i le sui usufono, ia avatu ia te au kopi o au tusi uma na, ne i pisi tele Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ae avea ou te faamanatu i ai au patupatu ma au moli, ma au auala ma mea uma na. Ua ou vaai atu ua ou alofa atu i lou tagi talatala e pei e ese se faigamalo o e i ai ese le mea lea tatou te i ai. Ia e avatu tusi ia te au, leaga a e silasila foi lau Afioga i le sui usufono, e le o malolo fesolai o le EPC, lena tou te silafia, 24 itula le aufaigaluega a le Matagaluega o Eletise e le malolo. Ia e le malolo foi le LTA. Na ou fai atu ananafi, le galu lea na oso, e le i leva nai itula ae o la e ua tau atu o la e ua o ese, ua aveese uma maa ma mea uma la e sa i luga o le auala. E le o malolo foi le galuega a le tatou Matagaluega o Aualatetele a le tatou Malo, ia e tau fuafua manaoga uma o lo o avatu i le Maota lenei. A o lau tuualalo lena, avatu uma kopi o au atugaluga na e talatalanoa ai taua faalotoifale. Ia o le fesoasoani atu lea. Manuia le fono. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo lau Afioga i le Palemia. Ia, tulai mai Faasaleleaga 1 e faaauau le saunoaga. Ia faafetai tele mo le faaauauina o le lauga a lenei itumalo. Faafetai foi i le Taitai o le Malo, ia ona o le sao lelei le saunoaga, e fai alofa foi leaga o le upu moni, e le o malolo i latou o lo o taitaia Matagaluega. E fai foi o le tagi atu a lea itumalo lea itumalo, ia o le latou galuega lea o lo o feagai ma latou. A o le uiga o sa matou faamatalaga, ia o le tatatuli. Aua e fai mai le isi upu e logo lava le tuli o le tata, ae tupu foi le faatuatua o le taulogologo. O le ala lea, ia faafetai tele mo le manatunatu o le paia o le Matagaluega, ae faafetai tele i lau Afioga i le Taitai, ia o lea o le a toe laga uma mai kopi o tusi, ia ona ou alu atu loa lea e tuu atu i aao o lau Afioga, aua ou te lagona o i o le a vave ai ona foia le faafitauli. E toe faaopoopo atu sa matou tatalo e pei ona taua e le Afioga i le sui usufono mo Faasaleleaga 2 i le aso ananafi, ona e i ai nai auala ia e pei o le auala lea i tua o le LTA, o lea foi ua matamata atu i le polokalame lea ua uma ona faatino le launching i le aso Gafua, o lea o le a faatino le taulaga tele i Salelologa. O le ala foi la lea o lou piitia o le finagalo o le Afioga i le sui usufono, ona e i ai le auala lea i tua o le LTA, ua toatele foi nai aiga o si o matou nuu ua nofoia. Ae atonu o se auala foi lea e fesoasoani ai, aua ou te lagona a uma nei le taulaga lea i Salelologa, o le a matua pisi lava le auala, ona maua loa lea o le alofaga lea, o lo o manaia si auala lea pe a tusa ai ma finagalo o lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le paia o le Matagaluega o le LTA, ia e toe faata ane ai si auala lea ma toe faaleleia. Ia, o le talosaga e pei ona tuuina atu i le Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ona sa… atonu e le o po malae sa ou tautalagia foi i lau lauga talu ai le tulaga ua i ai le taulaga i Salelologa. O le upu moni, o la e faafofoga mai i latou o lo o nofoia totonu o le taulaga ma i latou o lo o faipisinisi. Ua fai ma faatafuga totonu o le taulaga i tua atu o auala ia lea e felavasai solo a le Malo i totonu. Maumau pe ana maua se avanoa o le tatou malaga lea sa tatou malaga ai i Savaii se i asia ai nei auala. O le upu moni, ua fai ma faatafuga. O le upu moni lava lea. O le auala lea e tasi a le Malo lea e taamilo i totonu o fanua lea e ui i luga o le sami, pau lea o le auala o la ua fai i ai le fuafuaga a le nuu. Ia e fai foi ma faataimuaga leaga o lea na saunoa le Afioga i le Palemia, o le vaavaaiga o aseta a le Malo, o le tatou mea faifaatasi. O lea ua i ai le finagalo o si o matou nuu, o la ua tapuni e le matou nuu, e ui ina matou iloa e le o ni matafanua o fanua o le Malo, a ua matou faia le auala lelei e sefe mai ai, leaga o tai i i le sami, sa fai ma auala e faaotaota i ai le aufaipisinisi ma i latou e tatiai lapisi i lea itu. Lea la ua poloka nei le auala lea i luga o le sami i le filifili, e le mafai ona toe uia e nisi. O le mea la lea ua tupu, o lea ua faatafuga loa i totonu o le taulaga, i mea o lea e autovaa atu i ai le mamalu o le atunuu. O le auala lea e oso mai e tau mai i Don Bosco, ia a outou silasila i ai ua pei lava o Tafaigata ma Vaiaata. O le ala lea e talosaga atu ai i lau Afioga i le Minisita ma le paia o le Matagaluega, ia se i silasila ane po o le a se faiga. E pei foi ona ou tatalo atu i le taimi muamua, manaia le matou faiga lela e fai ma faataitaiga, fai ni nai pou paipa i luma o auala e agai ai i totonu, ia ona loka loa lea i le filifili. E mafai foi ona faafaigaluega ai le matou nuu pe a faapea e leai nisi o le Matagaluega e o atu e leoleo ae totogi, aua o le upu moni, ia o meatotino a le tatou Malo tatou te puipui ma liolio i ai. Ia, oo mai lea o se faamatalaga i lau Afioga i le Minisita o Eleele, ia, e ta te lototele lava leaga o tatou uma o Savaii. E faaoloolomaau ma tuutuu atu i lou finagalo, ia pe a lou finagalo ae le maua sina isi taui faaopoopo mo eleele o lenei nuu ua tuuina atu mo le Malo. O le upu moni e le laitiiti, na gata lava le taui o eleele nei i le $4 miliona na avatu po ua 20+ tausaga talu ai, ia e oo mai i le taimi lenei, o lea lava sa i ai foi latou sa saunoa mai fai mai, ia taoto mai, taoto mai. Ia o lea lava e taotooto ai lava faapea. Ia a o le matou tatalo, ia pe le o lenei Paeaiga e alofagia, a o sina isi $10 miliona i lenei Paeaiga. I le faatauvaa o le sui usufono ua sau i le Palemene, ia, leaga e faapena ala o le Alii. O le finagalo o le Alii e ese ma o tatou ala. O lea ua matauina, $35 miliona Amerika lea o le a faatino ai le tatou taulaga i Salelologa. Ia e momoli le agaga faafetai tele i le faatofalaiga i lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, aua e le gata e manuia ai Salelologa o lo o tu ai le taulaga, a o le manuia foi mo le tatou motu tele i Salafai. E pei lava ona pepese ma lauvivilu ai nisi, ia o le a le mea e lelei i Upolu, ia ou te talitonu e lelei foi mo si o matou motu i Salafai. Ona alu alu lea o se tala foi mai, e le mafai ona tuuina i lalo le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono ma i latou uma o le Komiti o le Tapenaga o le tatou Tutoatasi na se i mavae atu nei. O le upu moni, ia ua toe foi lava matou i Savaii i aso ia, tapena lava le ato lavalava, sau lava uma le vaiaso faatoa toe foi i Salafai. Le matagofie o tapenaga, Tutoatasi ma ona polokalame uma, ia o le matou tatalo i le Atua, ia saga faatumauina ai pea le lelei ma le matagofie o le tapenaina o tatou Tutoatasi, aemaise o polokalame fai a le tatou Malo. E avatu ai foi ma le faatoesega ma le faamaualaloga, ou te lagona o le toatele o i latou o lo o i totonu o lenei malu, sa tapuaia le vaa e tasi mai Salafai, le tolotolo o Tama Uli. Ia e ui lava ua le tau le faamoemoe, ia o Manono leaga o la e soisoi le Afioga i le Fofoga Fetalai, Leiataua le Salelologa o le tupuaga o lenei nuu, o le Manono. O lona uiga o Manono ma Salelologa, o le aiga, o le uso, o le uso tuofe, e le se uso taufeagai. Ia ae a outou nei, ae a matou taeao? Faafetai tele i lau Afioga i le Palemia, le asiga o le auvaa, ia ma i latou uma sa agalelei. Ia matou faamalulu atu ma asuasu atu vai malu i puega, ia e pei foi ona saunoa le sui usufono mo Vaimauga 3, ia ae a outou nei, ae a matou foi taeao? Ia o le lelei foi o le fai ma fetuunai, ia e lagona ai foi le fiafia e nai tagata e omai e lagolago ma tapuaia faamoemoega tetele faapenei. Ia o le matou tala e faaiu atu ai, alofagia e le Atua maua pea le tofamamao a o le tofa manusina i lau Afioga i le Fofoga o le Fono, e faafoefoe ai le fonotaga ma le fonousu a le tatou Malo. Alofagia foi toe ulutaia o le Maota, maua pea lo outou soifua laulelei, aua le lauliliuina o le tofa ma le faautaga aua ni vovoga o ai, aua le tapuaiga a Samoa o lo o tapuai mai outou faiva, aua se manuia o le tatou atunuu. Manuia le Fonousu a Samoa i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Malo, malo saunoa i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia o le sui usufono foi mai le Faasaleleaga 1. Malo faafetai mo lou finagalo faaalia, ia o lo o tapuai mai le paia o le itumalo i o latou finagalo faaalia e tauala mai i lau Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu. Faamalo mo vaega uma, faamalo tapena. E manatu o lea ua tatou lalata i le tatou malologa masani o le taeao. Ae talu ai e i ai le faamoemoega ae le i talia le malu taeao, ae tatou te le i malolo mo le malologa o le taeao, e toe faamanatu atu le tatou puega ata i luma Maota o le Maota lenei, aua le Paeaiga XVII lea ua tatou oo mai ai. Ua tapena luma atu o le Maota i fafo mo lea faamoemoe, ae le i agai atu i le malu taeao o le taeao nei. Tala atu outou aao i lalo mo le taligasua pe a maea le faamoemoe. Ma le faaaloalo tele lava. Ou te faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani o le taeao.